Hello guys, aji to ami bagan kuribole ase de. Ami bagan te ki ki dali ase, etu khan sob dekhabole ase de apni khan ke. Skip nakuri kena sob manu sai lobi. Yate nodi bi ase, dam ase. Alak alak dekhabole ase ami. Tate rubber bagan bi ase. Aro sabi, ami la kol ghas tu ja sal lagai dia tu, etu sal tu ulai jai ase. Tai la phul tu bishi deri nohoi na khai jabo. Aro yate kochu pata khan ase. Kochu khan bi sob dali ase ami. Aro etu la time te hamok bishi ase. Hamok uthai kena khai thake. Yate ami tenga pata khan bi sob dali kena ase. Etu khan hoile sapha kuribole time napai na aji he. Bacha khan chuti howa para ahisile, eman jungle hoina thakise. Etu hoile tu marcha la ghas ase. Etu hoile tu bengon la ghas ase. Etu bengon khan. Makoi la ghas bi uthi kena ase. Aro losun pata khan yate losun pata khan bi lagai kena ase ami. Aro dua pata khan bi ase. Marcha bi, raja marcha ulai ase. Etu hoile chutney kha la ase. Bengon la, etu khan bengon la ghas ase. Ja sal bi thik para bengon dhori kena khaise. Etu sal tu bura hoise, ami kati kena philai dise, aro notun lagabole ase aji aro. Notun bijon aro lagabo ghas. Etu bi marcha la ghas khan ase. Bhendi la ghas khan ulai ase, bishi jungle howa para nadikha hoi ase. Aro etu beans ase de, etu beans la ghas khan ase. Sob ulai ase, sapha nakura para. Eman dekha nai. Etia olop kuri disile ami etia. Pani bi aro ase. Hello guys, aji toh yate para khotom kuri dibo. Ami la video khushi paile toh sob manu like kuri dibi. Niche te bi etu para bi bhal bhal aru dekhai thaki bole ase.